tuli naabrimees üle põllu. Mina lõhkusin puid kodus ja tema siis pakkus mulle välja, et teeme muhu leiba. Ta tahtis oma seda toodangut suurendada ja sellise väikse pagarikoja avada. Et nüüd ma olengi juba mitu suve olen Muhus tööl olnud ja üks aasta saab juba Tartus täis. Et Tartus ma alustasin kohe esimesel päeval, kui see pagarikoda avatisin ja siia maani olen. Mul meeldib asju lihtsamaks teha, tööd lihtsamaks teha, siis ma leiutsin sellise asja, et ma panen kõik seemnämbrid, kõik 6 või 8 tükki, panen üksteise otsa torni ja siis ma lohistan neid mööda põrandat punktist A punkti B, mitte ei tassi ükshaaval käeotsas. Ja siis loomulikult, kui ma esimest korda katsetasin, terve see torn kukkus ümber põrandale laiali. Esimene leivategu läks päris hästi. Olime kahekesi suure ülemusega, meeter korda 2 ruumis. Ahjud olid teises ruumis, mis pidime neid leiva vorme raamis ühest ruumis teise vedama. Ahjud olid turismitalu omad, et nad tegid seal liha ja kartulit ja kõik asju, praadisid seal ahjus ja me siis üritasime oma leiva ka seal vahepeal teha. Aga ei tehtud saime. Et tihti ongi kõige see raskem protsess ongi, et kui leivad on kerkeahjus ja siis lähevad ahju. Et üks asi on see, et kui ise ei pane äkki tähele, et unustad ära neid ahju. Teine on see, et kui ahjud ise hakkavad streikima. Mina ise ennast olen vist ühe korra nende aastate jooksul kõrvetanud. Aga on inimesi, kes pea iga päev kõrvetavad ennast. Ja mina olen ennast ühe korra kõrvetanud, aga teised on mind kõrvetanud juba mitmeid kordi sellised kerged haavad sisse. Et kes tuleb mingi kuuma selle vormiga mulle vastu käsi ja asju kogemata. Aga ikka juhtub. Kui nüüd rääkida kõige meeldivamast osas, siis minul esitlikult meeldib näiteks siluda ja seemneid kaaluda. Mõne jaoks on jackpot saada Muhust muhu leiba. Et seal on ikka sellised mitme tunni pikkused järjekorrad suvel iga päev. Ta maitseb hästi. Mina, kes ma töötan selle sees igapäevaselt, tegelen sellega juba mitmeid aastaid. Et isegi mina söön endiselt seda edasi veel. Poest ma leib ostan väga arva.